Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Servisu Nasionál Intelijénsia hala'o knaar iha fatin de'it, la'ós halo patrullamentu, tanba ne'e karik akontese tiru sidadaun, ne'e infrasaun grave. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, sesta ne'e. Prezidente hateten, loloos SNI halo servisu iha fatin de'it, la'ós halo patrullamentu, tanba ne'e karik uza pistola tiru sidadaun, ne'e infrasaun grave. Diretór SNI presiza esplika ba iha públiku, no esplika mós ba Prezidente Repúblika, ho razaun tanba saida membru SNI tiru sidadaun ne'e. Nasionál SNI mak tenke fó esplikasaun ba ida-ne'e. SNI atu servisu iha sira-nia fatin. La'ós servisu iha li'ur, la'ós halo patrulla, la'ós bá iha ne'e, bá iha ne'ebá. Sira servisu sira-nia fatin. I se ne'e akontese, ne'e infrasaun ida grave. Ne'e Diretór Nasionál SNI sei fó esplikasaun ba públiku i ba ha'u nu'udar prezidente. Hanesan foin daudaun ha'u rona elementu PCIC ida husu osan hosi señór ida filipinu ka iha prizaun ne'e. Ne'e dezakredita instituisoens legais sira iha rai-laran. Prezidente Repúblika hateten, foin lalais nia rona elementu PCIC mós husu osan ba sidadaun Filipina ida ne'ebé iha prizaun, no hahalok ne'e dezakredita instituisaun legais sira iha rai-laran. Emerenciana Pinto, STL News.